Hei, bore da, siwmai, a chroeso i'r wers fyw yma. Croeso mawr i chi. Mae hi yn wythnos iechyd meddwl plant. A mae da ni wers fyw yn arbennig ar y thema yna i chi heddi, gan ddefnyddio Adobe Express wrth gwrs trwy'ch cyfrifon ar hwb. Felly gobeithio bod chi gyd yn eistedd yn gyfforddus, wedi setlo mewn, wedi mewn gyfnodi, wedi agor Adobe Express ac yn barod i ddysgu ac i greu. Rowch o bod i ni athrawon, rowch o bod i ni yn y chat, pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni heddi, felly allwch chi roi'ch sylwadau ar YouTube neu ar y ddolen StreamYard, neu hefyd allwch chi just ymateb i'r e-bost nes i ddanfon i chi gyda'r dolenni'r wers yma bore yma, a na i roi'ch sylwadau chi lan ar y sgrin. Felly rowch o bod pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni bore yma. Roed, cyn bod ni'n jwmpo mewn, just nodyn ni atgoffa chi am wyl ffilm sy'n cael ei redeg ar y cyd rhwng hwb ac Adobe Express. Gwyl ffilm 25, a athrawon, os oes diddordeb ydych chi i gymryd rhan yn yr wyl ffilm na, just ewch draw i gwylffilm25.express.cymru, a fyna allwch chi weld mwy o wybodaeth am y gystadleuaeth ffilm a hefyd cofrestru'ch diddordeb chi fel bod chi yn derbyn ambell i ddarn o newyddion nawr gan y man pan fyddan nhw yn dod. Felly, os oes diddordeb ydych chi yn yr wyl ffilm, yna ewch draw fyna athrawon i gofrestru eich diddordeb. Right, nawr te. Beth ni'n neud heddi? Mae hi yn wythnos iechyd meddwl plant, felly mae angen i chi i fynd i'r dudalen heriau. Nawr, allwch chi weld y dudalen heriau yn sgrolio ar waelod y sgrin fan hyn. Iawn, felly i fynd i'r dudalen heriau, ar tab arall falle i Express, gyda chi gael rannu'n sgrin i gyda chi, dyma ni. Wel, allwch chi weld fan hyn, mae Express yn agor da fi ar un tab, ar y tab drws nesaf, dwi wedi mynd i y cyfeiriad yma, dwi wedi teipio bit.ly/25 wimp. Nawr, mae wimp yn sefyll am wythnos iechyd meddwl plant. Iawn, felly bit.ly/25 w.mp, wythnos iechyd meddwl plant. Bydd hwnna'n dod â chi i'r dudalen yma. Iawn? A fan hyn, mae'r ddwy her, y ddwy weithgaredd i ni'n mynd i fod yn ei gwneud yn ystod y wers bore yma. Dewch i ni gael gweld te, pwy sydd wedi gweud siwmai, pwy sydd wedi gwneud rhywun wedi gweud siwmai, pwy sydd da ni yma? Bore da bawb, ni'n edrych ymlaen am y wers bore yma, dosbarth Mr Hughes yn ysgol Ton yr Efail. Wel, croeso i chi ffrindiau draw fyna yn Hon yr Efail, a diolch i chi Mr Hughes am fod yr cyntaf i ddweud bore da ac i ddweud siwmai ar y wers fyw bore yma. Gobeithio bod y tywydd y well chi, mae'n arllwys y glaw fan hyn yng Nghyfyrddin bore yma, mae'n ddiflas iawn. Right, iawn, dyn ni'n mynd i siarad am y tywydd nawr. Right te, dewch i ni gael edrych be ni'n mynd i fod yn neud heddi te yn ein gweithgareddau ar gyfer wythnos iechyd meddwl plant. Nawr, mae'r pobl sy'n trefnu wythnos iechyd meddwl plant, dyma i thema nhw am eleni. Nawr, mae gwahanol thema gyda nhw bob blwyddyn. Ond i thema nhw eleni yw hwn. Dweud bod angen i ni adnabod yn hunain yn iawn mwyn bod ni'n gallu tyfu i'r dyfodol. Nawr, beth mae hwnna'n meddwl yw os oes da ni amcanion, pethau ni'n eisiau cyrraedd yn ein bywydau, pethau hoffen ni lwyddo yn nhw, mae eisiau bod ni yn gwybod beth yw'r pethau yna, ond mae hefyd angen i ni i wybod beth sydd angen i ni wneud mwyn tyfu, tyfu yn ein sgiliau, yn ein personoliaeth, yn ein emosiynau, ym mhob rhan o bywydau. Ond cyn bod ni'n gallu tyfu mwyn cyrraedd yn amcanion, mae rhaid bod ni hefyd yn deall ein greiddiau ni, ein roots, ein greiddiau ni. A yn ein greiddiau ni, mae pethau fel yn personoliaeth ni. Mae angen bod ni'n deall yn personoliaethau yn hunain, y math o berson i ni, pa fath o emosiynau sydd yn amlygu yn fwy aml gyda ni. A hefyd, mae eisiau ni hefyd i adnabod beth yw'r pethau sy'n bwysig i ni, achos heb ddeall y pethau yna, dyn ni ddim yn gallu datblygu a tyfu a cyrraedd ein amcanion. Right, felly be ni'n mynd i wneud yw ni'n mynd i greu poster cool adnabod dy hun a thyfu. Right, felly, dewch i gael neidio draw i Express. Fi wedi colli, dyma fe, o'n i'n colli'r pwyntydd y llygodau yma. Dewch i gael neidio draw i Express i ni gael dechrau arni. Nawr,
os ydw i'n mynd yn rhy gyflym, y croeso I chi I oedi'r fideo, chi'ch chi wasgu pause ar y fideo os ydw i'n mynd yn rhy gyflym. Yn dweud hynny, fi yn mynd I fod yn dangos y gweithgareddau yma ar y porwr yn gyntaf, fan hyn ar y cyfrifiadur, ond wedyn mi'n mynd I fod yn dangos ar yr iPad hefyd. Felly, I chi yn mynd I gael amser ychwanegol tra bod fi yn mynd nôl ymlaen rhwng y ddwy ddyfais. Right, iawn. Yn gyntaf ar Express, mae eisiau ni newid Express draw i'r Gymraeg. Mae'n Saesneg ar y foment, ac I newid i'r Gymraeg, na gyd sy'n angen I fi wneud yw clicio ar yr avatar, y smotyn yma yn y cornel top ochr dde. Felly drws nesaf i'r gloch, cliciwch ar yr avatar, a wedyn welwch chi ar y gwymplen, y botwm sy'n dweud Settings. Felly agorwch hwnna lan, y gosodiadau, Settings, a dyma ni, ar y ffenest gosodiadau yma, settings sy'n agor I fyny, mae just eisiau chi newid y gwymplen gyntaf yma, mae'n dweud English, clic fyna, newid ei'r Gymraeg, a na I ni, llai gair ffenest yma nawr, mae'r dudalen yna I lwytho a I fi nawr yn defnyddio Express yn y Gymraeg. Right, nawr te, I ni'n mynd I fod yn creu poster, ni'n mynd I fod yn defnyddio sgiliau dylunio graffigol, felly ni'n mynd I glicio ar yr deilsen werdd sy'n dweud creu graffig. Iawn, y deilsen werdd sy'n dweud creu graffig. A mae hwnna'n mynd I agor golygydd Adobe Express I fyny. Nawr, y peth cyntaf sydd angen arno ni yw cefndir i'r dudalen. A beth dwi eisiau fan hyn yw awyr las. Felly dwi'n mynd I fynd i'r elfennau ar yr ochr chwith. Yr elfennau ar yr ochr chwith, le fi yma, gan I. Elfennau, fan hyn. Clic ar hwnna, ac ar y top wedyn dwi'n mynd I sgrolio draw a dwi eisiau cefndiroedd. Cefndiroedd. Nawr, yn y cefndiroedd wedyn, dwi yn mynd I chwilio am awyr. Felly dwi'n chwilio am sky. Sky. A fel chi'ch chi weld, mae dros 2,000 o wahanol ganlyniadau gyda fi ar gyfer yr awyr yma. Felly chi'ch chi sgrolio trwyddo, a mae lan I chi, chi'ch chi ddewis beth pa bynnag un I chi eisiau. O, waw, hwnna. Esgusodwch fi. Ni blino. Fi wedi cael coffi bore yma hefyd. Mae rai rain yn anhygoel o brydferth. Waw. Ond chybod beth, o'n I yn hoffi'r cymylau yma fan hyn ar y top. Felly dwi'n mynd I ddewis hwnna. Dyna ni. A fi wedi... Na, chybod beth, dwi'n mynd I drial yn gwahanol. Drial yn gwahanol. Felly dywyswch chi eich awyr fel cefndir. A cymryd chi'ch amser, chi glicio trwyddo nhw, dewis gwahanol rai. Iawn, a dewis pa bynnag un I chi eisiau. Right, a'i draw i'r iPad nawr te, I wneud yr un peth, tra bod chi yn dewis eich cefndir. Right. Fi di newid hwnna ar y porwr ar o'r un o'n eisiau. Dechos I mi mynd nôl. No. Right, dyma fi ar yr iPad. Nawr, I fi'n creu graffig. Felly, I greu graffig, y deilsen fawr werdd sydd da ni lan fan hyn cornel top ochr dde. Clic. Right. Nawr, fan hyn, I fi moyn cefndir, a mae'r cefndir oedd yn yr elfennau. Felly, elfennau ar ochr chwith. A, os y fe lwytho, ars i'r we yn bob bach yn araf fan hyn dy fi heddi. Dyma ni, ars iddo fe I lwytho, mynd draw I cefndiroedd, chwilio backgrounds, a dwi'n just yn mynd I deipio fan hyn sky. Dyma ni. A to dros 2,000 o ddewisiadau gyda fi. A llai ddewis pa bynnag un dwi eisiau. Llwch chi fynd drwyddo nhw, llwch chi glicio arnyn nhw a newid eich meddwl os ych chi eisiau. O, mae hwnna'n un hyfryd, dwli ar hwnna. Right, fi'n hapus. Right, iawn. Right, nôl te i'r porwr I symud ymlaen i'r cam nesaf. Nawr, ni'n mynd I ddangos coeden yn tyfu uwch ben y ddeiar, ond ni hefyd yn moyn gweld grwyddau'r goeden na o dan y ddeiar. Felly, mae eisiau ni gael y pridd, iawn, y pridd. Felly, I wneud hynny, mae eisiau ni fynd i'r cyfryngau ar y chwith. Cyfryngau ar y chwith. A fan hyn wedyn, I ni yn mynd I fynd I lluniau, a dwi'n mynd chwilio fan hyn am y gair Saesneg soil, pridd. S-O-I-L.
Bron 4,000 o luniau o bridd yma. Right, wel, anhygoel. Wel, allwch chi bori trwyddo nhw, ond chybod, dwi jyst yn moyn trial o fwd, a gweud y gwir, rhywbeth fel hyn yn berffaith. Right, felly dwi'n mynd i lenwi lled y dudalen, a dwi'n mynd i ddod lawr o fe. Na fe, dwi ddim eisiau bod e'n llenwi hanner y papur. Dyna ni, rhywbeth fel bod dwy ran allan o dair yn awyr, a un treian yn bridd. Na fe, rhywbeth fel yna. Yn gret. Iawn, felly mynd i'r cyfryngau, chwilio am soil a dod mewn â hwnna ar waelod eich cynfas. Reit, chi'n gwneud yr un peth ar yr iPad, te. Nw'n i'r iPad, cyfryngau ar y chwith, lluniau, chwilio, soil, chwilio, pa un dwi eisiau, wel, dweud y gwir, mae'r fwy nhw'n edrych yn eitha tebyg. Dewis yr un dwi eisiau, tap arno fe. Dwi wedi tapio? Ydw. Dwi wedi tapio. Beth sy'n mynd mama? Trio to. Hei! O, can i... O, fi'n mynd i gael beth i bedwar yn y bip yn hwnna. Ie, can nhw'n... Can nhw'n dod. O, chi gweld? Fi wedi ychwanegu 3 o'n nhw. 1 fan hyn, 2, 3. Right. Wel, mae'r bin bach dy fi fan hyn. Dych chi'n gwared y rai dwi ddim eisiau. O'n i'n ddiamynedd fyna. Welwch chi bod fi'n ddiamynedd? O'n i wedi gwasgu fe, ond o'n i'n cadw tap o fe, yna fe. 3 lot o bridd. Right, na fe. Hwna yn ei le. Right de, nesaf. Dych chi'n gael mynd ôl i'r porwr. Nesa. I ni mynd i chwilio am yn coeden. Nawr, ar gyfer y coeden, dwi'n mynd i fynd i'r elfennau i'r asedau dylunio. Na, yn yr top. Nawr, mae'r asedau dylunio'n gret, achos does dim cefndir ar y lluniau yma. Felly, os dwi'n chwilio fan hyn am 3, unrhyw un o'r cod yma i fi'n dod mewn na, bydd ddim cefndir iddo fe. Bydd e wedi cael ei dorri allan. Fel sy'n rhywun wedi torri o amgylch y goeden. Felly dwi'n mynd i ddewis y goeden lot o rhaid yn neis. Filco'r un yma gyda'r rennau yna ddi. Mewn o hwnna. Na fe, chi gweld, does dim cefndir ar y llun yma. Felly dwi'n gweld hwn yn erbyn yr awyr las. Na be dwi eisiau gwneud yw penderfynu pa mor dal dwi eisiau'r goeden i fod. Sym rhaid i ni weld top o goeden. A wedyn dwi'n mynd i roi y boncyff o goeden reit fan hyn ar ymyl y papur. Chi'n gweld? Rhywbeth fel yna. Gret. Gret. A nawr dwi'n mynd i chwilio am roots. Greiddiau. Roots. Nawr. A mae lot o rai fan hyn, nawr, chi'n gweld, mae hwnna'n un da, ond allwch chi ddewis un sydd â choeden ar y top, fel hyn hefyd os ych chi eisiau. Iawn, os dwi'n dewis hwnna, na be ni moyn wneud yw bod y greiddiau yma o dan y pridd. Ond dwi ddim eisiau'r goeden yma sydd ar y top. O beth yw'ch chi'n wneud yw clicio ar y ddolen hir yma fan hyn, mwyn tocio, na fe, top y llun i ffwrdd. Chi'n gweld? Just fel la. Right, nawr. Mae hwn yn mynd i ffito, ond chi'n gweld, dwi'n gweld, dwi'n glir iawn, ydw e? Dwi'n glir iawn. Felly beth am roi effaith deilyw arno fe, sydyn, rhywbeth fel hwnna, na fe, gret. Iawn, llwch chi fynd trwy rhain, trio gwahanol rai, llwch chi nod osod lliw eich hunan. Mae'n bwysig bod ni'n gweld y greiddiau yma o dan y ddeiar. Dwi'n meddwl, yn gorau, oedd falle hwnna, ia. Na fe, right, nawr dwi'n mynd i wneud gwmws yr un peth to, dwi'n mynd i ddod o hwn draw. A gallw greiddiau yma fod yn fawr. Ydych chi'n gwybod bod gyda'r nifer fawr o goed, mae'r greiddiau yn cymryd 2 waith fwy o le o dan y tir na beth yw maint canopy'r goeden uwch ben y tir. Felly, gallwch greiddiau chi fod yn fawr fel yna o dan y goeden. Iawn? Wel, fi'n hapus iawn dy hwnna, fi'n credu bod hwnna'n edrych yn gret. Felly, mae eisiau fi fynd draw nawr i'r iPad i wneud yr un peth. Cymrwch chi'ch amser ar wneud hwn. Mae hwn yw'r darn dylunio pwysica, fydden ni'n dweud, yn yr poster yma. Felly, yn yr asedau dylunio dan elfennau, i ni wedi chwilio am goeden gyda.
3, a wedyn roots wedyn ar gyfer y greiddiau. A chi'n cofio, ar gyfer y greiddiau, oherwydd bod e'r un lliw ar pridd, dwi wedi defnyddio effaith deilyw. Nes i just defnyddio yr brownie, pinky, cochi, lliw ma fan hyn. Sa'n bod pwy liw hwnna. Lawr ar y gweilo fyna. Right, dechrau ni gael neud o draw i'r iPad i ni gael dal lan. Rhywun wedi ala e-bost. Os mae rhywun wedi ala e-bost, dalwch sownd. Dalwch sownd. Dalwch sownd. Mae rhywun wedi ala e-bost i ni. Mae eisiau ni gael eich enw chi lan ar y sgrin. Pwy sy'n ma? Drum roll. Wel, dyna pwy sy'n da ni yw... Bwr da, gan blant, dosbarth blwyddyn 3 a 4, Ysgol Parc y Bont, Llanddeiniol. Sori, Llanddaniel, dim Llanddeiniol, Llanddaniel. Bwr da i chi blwyddyn 3 a 4, Ysgol Parc y Bont, lan yn Llanddaniel ar Ynys Môn. A diolch i chi, Mrs Owen, am ddanfon yr e-bost ac am ddweud bore da. Wel, croeso enfawr i chi, Plantos, Ysgol Parc y Bont yn Llanddaniel. Sgwn ni beth mae'r tywydd fel dych chi lan fyna. Os ydych chi'r un glaw a bys da ni lawr fan hyn yn Sir Gyfyrddin. Right, iawn, dewch ni gael goeden ar grwyddau yma te. Right, ar yr iPad dwi'n mynd i'r elfennau ar y chwith. Asedau dylunio. A dwi yn mynd i chwilio am tri. Tri. Iawn. A dwi yn mynd i ddewis coeden. Dwi'n gwneud binc yma. Right. Wel, fi wedi tapo nhw. Sa'n mynd i wneud yr un peth to nawr a tapo tair gwaith. Dyma ni. Just rhaid i fi i dderbyn bod yr iPad yn bod tyma bach yn araf bod yma. Mae hwnna'n iawn, yn dwi? Popeth yn iawn, iPad. Pai ti becso. Right. Nawr te. Dyna y goeden yn ei lle. Felly mae eisiau'r grwyddau yna i nawr. Right. Felly dwi'n mynd i fynd draw i'r elfennau eto. A dwi'n mynd i chwilio am roots. Roots. Dyna ni. Right, dwi'n saying gwahanol tro hyn, beth am yr un yma de. Felly, fel chi weld, mae yna goeden a greiddiau fan hyn, ond dwi'n mynd i docio'r top, fel nes i, just nawr. Dwi'n mynd i fynd i'r effeithiau, dewis effaith deilyw. Dwi'n meddwl bod y lliw na, wastad fel sy'n mynd gweithio'n dda, dwi'n e? A to, dwi eisiau hwnni fod yn fawr. Ie, felly bach yn llai. Bach yn llai. Na fe. Fel na. Hyfryd. Right te. Beth sy'n dod nesaf de? Dewch i ni gael gweld beth sy'n dod nesaf. Nôl i'r porwr. A nawr te. Dwi eisiau cuddio'r linell yna, top y pridd, a hefyd yr llinell na sy'n gwahanu'r goeden a'r grwyddyn. Felly, be ni'n mynd i wneud yw rhoi gwair, porfa, glaswellt, ar hyd yr canol yma fan hyn. Felly eto, dwi dal yn yr asedau dylunio, ond dwi'n mynd i chwilio nawr am gras. Y tro yma. Dyma ni. A be dwi eisiau yw just, chymod, twffin o wair. Felly, mae lan i chi pa un. Mae lot o rai fan hyn. Llwch chi ddewis. Driar un yma. Na fe. A yn syml iawn, dwi just yn mynd i roi hwnna fyna. A wedyn dwi'n mynd i ddyblygu fe. Iawn, dwi'n mynd i ddyblygu fe. Felly, 3 dot, dyblygu. A just gosod nhw. Un dros ben y llall. 3 dot, dyblygu. Na fe, fel bod yr gwair yn mynd yr holl ffordd ar draws top y pridd. Iawn? Right. Rhywun arall yn gweud helo. Dalwch sownd. Pwy sy'n da ni? Pwy sy'n ma? Ahaha! Bore da, Ysgol Ffwrnes. Mrs Griffiths yn nosbarth blwyddyn 4, Swister y tro hyn. Joio. Wel, croeso i chi, dosbarth blwyddyn 4 y Swister. Croeso mawr i chi, a diolch am ymuno, a diolch Mrs Griffiths am y neges, am ddweud siwmai. Croeso i chi draw yna yn Ffwrnes. Draw yn y ffwrnes yn Llanelli yna'n rhei'r sosban. Croeso mawr i chi. Right. Mi eisiau fi roi gwair ar yr iPad. Felly, nôl i'r iPad te. Dyma ni.
A dwi yn yr asedau dylunio yn mynd i chwilio fan hyn am gras. Gret, a allai ddewis, felly bod fi moyn i'n chydig o fwy gwyllt fan hyn a blodau gwyllt. Dwi wedi tapio na fe. Dwi'n mynd i fod am yn eddgar. Aros iddo fe ymddangos. Ca fe, right. Na fe, a mae'r blodau, gwair gwyllt yma'n edrych yn gret, yn dwi. A wedyn 3 dot dyblygu draw a fe. 3 dot dyblygu draw a fe. A na fe, hyfryd, gret. Mae hwnna'n edrych yn ardderchog. Reit de. Iawn, ni'n barod nawr te i ddechrau sôn am sut mae'r angen i ni adnabod ein hunain mwyn i ni allu tyfu. Reit, mae angen i ni te i gael ardaloedd ar y poster le allwn ni roi'r wybodaeth yma. Felly mae eisiau siap arna ni. Felly yn yr elfennau, dwi'n mynd i gael gwared ar y chwiliad yma ar gyfer gras. Dwi'n mynd i sgrolio draw i siapiau. A o dan y siapiau, dwi'n mynd i chwilio am siap arbennig, sef siap pilsen. Chymod, os oes rhywun a pen tos, maen nhw'n cymryd pilsen. Wel, mae hwnna'n enw am siap hefyd, pil. Felly, P-I-L-E, a gewch chi siap pilsen. Nawr, os ych chi eisiau gyda amlinec, mae croeso chi fynd o mewn, dwi'n mynd i fynd am un jyst mewn lliw solid, dwi'n meddwl. Felly, mewn o fe, right, nawr te, ydych chi'n gael cynyddu'r maint, cydio yn y cornel, a wneud hwnna'n fwy. Allwch chi wneud yn hirach gan gydio hefyd yn y ddolen hir ar yr ochr, fan hyn. Right. Nawr, beth i fi moyn wneud yw, dewis lliw i'r bilsen. Nawr, allai fe fod eich hoff liw chi, neu allai fe fod yn liw sydd rhywle ydych chi ar dyluniad. Enghraifft, mae'r orennau yma ar y goeden, felly beth am i fi glicio ar llenwad y bilsen fan hyn, a defnyddio'r pipet. Fan hyn i ddewis lliw, a wedyn beth am ddewis un o'r lliwiau oren hyfryd yma. A na fe, nawr mae'r bilsen yn yr un lliw a un o'r orennau sydd ar y goeden. Cool, yna fe. Right, nawr, mae hwnna'n i le, dwi'n mynd i ddod lawr a hwnna yn y stac heinau o dan y goeden. Iawn? Felly chi'n gweld fan hyn, mae ar dop y stac heinau, dwi'n mynd i lusgo fe lawr o dan y goeden. Os dwi eisiau bod y bilsen, chi'n gweld yna ni, yn pipo mas tu ôl y goeden. A nawr, allai ddyblygu'r bilsen yma, clic ar y bilsen, chi glico ar y stac heinau i ddewis e, a dewis y botwm dyblygu, a dyma ni, mae da fi un arall, a dyma ni, dwi eisiau nawr i'r un nesau ddod fan hyn. Nawr, chi gweld, allwch chi ymestyn hwnna os chi eisiau fel bod chi ddim yn gweld diwedd y bilsen fan'na. Eisiau bod e'n mynd reit, bant ochr y papur. Gret. Nawr 2 bilsen da fi fan'na. Mae eisiau un arall wedyn ar y top ar gyfer y teitl, felly dwi'n i ddyblygu eto. A felly bod fi'n i ddangos pen arall y bilsen y tro hyn. Na fe, rhywbeth fel yna. Nawr, chi gweld y llinellau pink na, mae rheina yn fy helpu i gadw'r bwlch rhwng y pils yma, y siapau yma, yn hafal, yr un bwlch bob tro. Right, wel nawr, dwi'n mynd i ddyblygu eto, a dwi'n mynd i ddod lawr â hwn i y gwaelod fan hyn. Nawr, dwi'n meddwl bod eisiau hwn i fod uwch ben y grwyddyn. Felly, mae eisiau i fi lusgo'r grwyddyn lawr o dan yr pils. Na fe. Felly mae da ni'r cefndir, y pridd, yr grwyddyn, y greiddiau, a wedyn y pils. Right, pils fan hyn, a dyblygu eto. Dyna ni. Right, felly dyna'r holl siapau sydd eisiau yna. Iawn, mae eisiau 5 pilsen yna. 1, 2, 3, 4, 5. A i fi wedi gwneud rhywbeth bod y rai ar rhan top y poster tu ôl y goeden, fel bod ni'n cael yr effaith cwl yma o weld y dail dros y siap. Mae'n edrych yn cwl iawn. Right, draw te i'r iPad i gael gwneud y pils yma. Dwi wedi cael e-bost arall, fi'n credu. Ydw, fi wedi cael e-bost arall. Dalwch sownd! Dalwch sownd! Ys i da ni ma... Right.
fi wedi cael... Fi'n araf yn neud o, fi'n araf yn copio nhw draw. Fi'n sori. Right, cynni. Ni wedi cael neges o... Blwyddyn 6, Ysgol Nant Garedig. Ysgol Nant Garedig. Lawr ar hewl wrth o i fan hyn. Lawr ar hewl fyna. Ardal brydferth iawn. Mae pont arbennig yn Nant Garedig. Os chi byth wedi bod yna, ffrindiau. Mae'r pont na. A pob tro fi'n croesi'r pont na, fi'n teimlo bod fi'n mynd nôl mewn amser. Achos mae'r pont na'n teimlo fel bod wedi bod na ers canrifoedd mawr. Yn dwlu ar y pont yna Garedig ar afon fyna, gweld y cerrig bach o dan yr afon. Croeso i chi blwyddyn 6 Ysgol Nant Garedig, a diolch i chi, Miss Besies, am ddanfon y neges draw. Diolch yn fawr i chi am ddanfon yr e-bost draw. A croeso i chi, gobeithio bod chi'n joio. A fi'n gwybod bod chi yn y glaw heddi, achos chi'n cael dyn tywydd o fi. Right, iawn. Right then, Pils ar yr iPad. Cofio, mae'r iPad fan hyn. Right, fi'n mynd i'r elfennau, a fi'n sgrolio draw i'r siapiau. A dwi'n mynd i chwilio fan hyn am y gair Saesneg pil, P-I-L-L. A dyna'r siap y bilsen fyna. Mewn ar bilsen, nawr, mae eisiau i fi i gewn i'r maint tua ble dwi eisiau fe fod. Cofiwch bod eisiau fi gael 5 o rain, felly dwi ddim yn cael rain i fod yn rhy fawr. Rhywbeth fel yna, gret. Nawr, lliw, wel, beth am y pink hyfryd ma sydd da ni te? Beth am y pink yma? Felly, fi'n mynd i ddewis lliw a dewis lliw pink. Nawr te, licio hwnna. Gret. Nawr eto, mae eisiau fi sort o'n heinau mas yn y set. Mae eisiau fi sort o'r heinau. Gallwch chi llusgo'r bilsen yn y stac heinau lawr o dan y goeden. Gret. A nawr allai ddyblygu hwnna lan a fe fan hyn. A na ni, ar gyfer y teitl lan ar y top. A to, chi gweld na fe, mae'r llinellau pink na fe yn dweud wrthai bod popeth wedi leino lan yn daclus. Fel na. Gret. Nawr, wy'n i ddyblygu to a dod lawr y fe i'r gweilod. Na mae'r grwyddau gyda fi fan hyn, y gwreiddiau gyda fi fan hyn. Ond chi'n bod beth, dwi'n ots da fi bod fi'n gweld hwnna. Credu bod fi'n eitha lico bod hwnna o dan y grwyddyn, na dwi fi yn. Felly fi'n mynd i adael hwnna fel na. Mae lan i chi. Nawr, ar y porwr nes i roi'r pilsen uwchben y grwyddyn, ond ar yr iPad dwi'n eitha lico bod fi'n gweld y grwyddyn yn mynd ar draws y pilsen. Felly, lan i chi. Penderfynwch chi beth chi'n meddwl sy'n disgwyl orau. Right, iawn. Na fe, mae'r pils yn ei lle, nôl y fi te i'r porwr i ni gael rhoi yn testyn i fewn. Ni'n dechrau gweithio ar yn testyn nawr. Right, mi eisiau ni gael yn teitl. Iawn, wel y teitl yw, mae fan hyn, adnabod dy hun a thyfu. Adnabod dy hun a thyfu. Felly mwyn bod ni'n gallu tyfu, mae rai bod ni'n gallu adnabod ein hunain. Felly, i ychwanegu testyn, draw'r ochr chwith, chi'n gweld mae'n dweud testyn fan hyn. Felly, i fi mynd i glicio ar y ty, a dewis ychwanegwch eich testyn, y botwm mawr glas sydd ar y top fan hyn yr ochr chwith. Clic, a dyma ein blwch testyn. Nawr, dwi'n mynd i deipio hwnna'n ofalus, adnabod dy hun, adnabod dy hun, coma, a thyfu, ebychnod. Right, nawr te, adnabod y hun a thyfu. Nawr, os i fi moyn gwthio rhywbeth i'r linell nesaf, lle ddefnyddio'r ddolen hir yma, chi'n gweld, gwthio, anna fe, mwyn am ni wthio pethau i linellau arall. Felly, os dwi eisiau a thyfu i fod y ben i hynna'n, lle ni'n neud na, neu os dwi eisiau fod fwy hafal, lle ni'n neud adnabod dy, a wedyn gwthio fel awr ar gyfer hun a thyfu. Lan i chi, be chi'n neud, ond pidwch a hala gormod amser hwnna, achos y peth nesaf ni'n mynd i wneud yw meddwl am y ffont. A mae hwnna wrth gwrs yn mynd i newid maint a phopeth arall. Felly, gyda'ch testyn wedi ddewis ar y chwith fan hyn, llwch chi fynd i'r ffontiau a argymhellir, chi'n gweld y cyfan. A gweld, reit, os na rhywbeth fan hyn sydd mynd i weithio neis. Chymod be, fi yn licio yr un yna, fi licio hwn, ydw. A os ych chi yn licio un o'r ein, enghraifft, fi'n eitha hoff o hwn,
Efe hwnna oedd e? Ie, hwnna oedd e. Fi'n ddaw ffôn. Allwch chi weld rhagor fel hwn gan glicio ar yr llinell hafal donog. Dyma ni. A nawr mae rhain yn ffontiau tebyg i'r un na wedys i bod fi'n ei hoffi. Fi'n hoffi iawn o'r A yna. Hwna'n posh yn e. Swish. Sa'n mynd i ddefnyddio fe. Ond... Right, pa na fi am de. Allwch chi weld mwy, dangos mwy. Welwch chi fwy to ddewisiadau. Dwi'n mynd am hwn, dwi'n credu. Ie. Na fe. Right, nawr, dyna fel y teitl fyna. Nawr, beth sy'n eisiau chi wneud nawr gyda'ch teitl yw trio gweithio, right, fel allai gael hwn mor fawr a phosib mewn yn y bilsen na fyna. Iawn? Os eisiau ni wthio pethau o amgylch. Allwch chi hefyd newid y bwlch llinellau. Mae hwn yn tip bach defnyddiol. Iawn, fi moyn i'r ail linell yma, hun a thyfu, fod lan yn agosach i'r linell gyntaf. Felly, i wneud hynny, chi'n gweld o'r chwith fan hyn, mae dyn ni'r botwm yma. Allwn ni leihau bwlch rhwng y llunellau. Chi'n gweld, a mae'r llunellau yna'n yn cwtio mewn, yn agosach at ei gilydd. A pan ych chi'n neud na wedyn, weithiau gewch chi gyfle i wneud ychydig bach yn fwy to. Great. Right, dwi eisiau hwn i sefyll i ffwrdd o'r dudalen chydig yn fwy, felly dwi'n mynd i ychwanegu amlinell, outline. Allwch chi wneud hynny'n syml iawn gan lusgo'r amlinell i fyny fan hyn ar y chwith. Nawr, mae wedi rhoi amlinell lwyd i fi ar destun D, sydd ddim yn gyfuniad gwych. Felly beth am i fi ddewis lliw arall fel gwyn, neu lle ni hyd yn oed defnyddio'r pipet, dewis ar awyr las. Hwna'n neis. Neu gwyn. Gwyn. Right. Na fe, gret. A wedyn, allwch chi benderfynu, ydych chi moyn bod hwn tu ôl y dail hefyd? Falle bod fi moyn tu ôl y dail. Fel na. Ie, fel bod y dail y coed na just yn mynd dros ymyl y testun. Mae lan i chi, sy'n rhaid i chi. Ond fydd yn y effaith na. Dwi'n meddwl bod hwnna'n cŵl. Right, dyna'r teitl wedi wneud. Right, ai draw i'r iPad i wneud y teitl na te. Rhoi amser i chi i ddewis eich teitl chi. Felly, testun ar y chwith. Ychwanegwch eich testun a teipio y teitl. Adnabod dy hun, adnabod dy hun, coma, a thyfu ebychnod. Right. Nawr te, i fi mynd i ddod lan o hwnna i'r bilsen na lan ar y top. Cydio'n y ddolen hir ar yr ochr. Nawr, ffont. Dych chi'n ei weld beth mae Express yn argymell fel ffont. Mae hwn yn un neis yn dweud, go hwnna. Ie, gret. Right, a dwi'n mynd i leihau bwlch y llunellau. Gret. A dwi'n mynd i roi amlinell i fewn. Ar gyfer yr amlinell, felly yna i ddefnyddio lliw pink golau yma. Ie, neis. Mae dy fi'r pink mwy tywyll. Fel lliw y bilsen, a'r pink mwy golau fel lliw yr amlinell. Mae hwnna'n gweithio'n hyfryd. Sa'n siŵr os chi'n gweld hwnna. Da ni'n zooma mewn i chi. Na fe, chi'n gweld? Yr pink yna ar yr amlinell. Just effaith bach. Ond dwi'n meddwl bod e'n ychwanegu rhywbeth bach hyfryd i hwn. Right, iawn. Chymod beth fi heb wneud, o gwbl, yw enwi'r ffail yma. Dwi'n mynd i enwi hwn o gwbl. Dalch sownd. Nawr te. Ymddeiriadau. Mae ysgol ID Hwsan yn Ros wedi gweud helo spel a nes i ddim weld. Iawn, sori, chi wedi hala hwnna cwarter awr yn ôl a nawr i fi sylwi yna fe. A peidwch chi foeni bod chi'n hwyr yn ymuno, peidwch chi becso dim. Dim problem o gwbl. Dewch chi ymuno chi pryn bynnag sy'n swto chi. A diolch yn fawr i chi, sa'n siŵr pwy stafi fan hyn, Mr neu Miss Morris, diolch yn fawr i chi am y neges, a croeso mawr i chi, ffrindiau, am ymuno, ysgol ID Hwsan. Right, iawn, nôl i'r, enwi'r ffail. Na gloi i fi'n colli trac gyda fe. Right, nawr te, mae Express yn arbed y chwaith chi drwy'r amser. Felly, pidwch yn phoeni os oes eich dyfais chi'n crasio neu rhywbeth fel yna, dim problem.
Ond dwi ddim yn rhoi enw da iawn. Felly yn y cornel top ochr chwith fan hyn, dwi jyst yn mynd i roi tap fyna a newid enw hwn i poster Iechyd Meddwl 2025. Good, na fe, gret. A draw o fi te i'r porwr, i ni gael symud mlaen. Tra bod fi'r porwr, fi yn mynd i enwi'r ffail fan hyn hefyd. Felly, clic lan ar y top. Poster Iechyd Meddwl 25. Hyfryd. Right, iawn. Nawr, beth sy'n angen i ni wneud nawr yw rhoi teitle i'r 4 pilsen arall sydd ni. A'r teitlau yw'r rhain sydd ni ar dudalen heriau. Fy amcanion. Sut allai i dyfu? Fy mhersonoliaeth a pethau sy'n bwysig i mi. Right. Felly, be fi'n mynd i wneud yw copio, dyblygu testyn yma. 3 dot dyblygu. Nawr, mae hwn yn rhy fawr yn dweud. Ond llai leihau maint hwnna, a llai ymestyn hyd y bocs. Right, a'r un cyntaf yw fy amcanion. Llai rhoi colon ach fyna hefyd felly. Yni, fy amcanion. Gret, mae hwnna'n edrych yn hyfryd. Right, 3 dot dyblygu. Nawr beth yw'r ail deitl yw sut alla i dyfu. Sut alla i dyfu. Iawn? Oops. Oh, right, na i fi wedi fi'n golygu'r goeden fan hyn nawr. Falle bod werth i fi ddod â blychau testyn bach ma lan i'r top. Bydd yn rwyddach i fi weithio gyda nhw. Dewch i fi gael llusgo rhain i'r top. Right. Sut alla i dyfu colon. Gret. A nawr dwi'n ni ddyblygu hwn. 3 dot dyblygu. Iawn. A'r un nesaf yw fy mhersonoliaeth. Ie, fy mhersonoliaeth. Fy mhersonoliaeth. A wedyn, yr un ola yw pethau sy'n bwysig i mi. Felly dwi'n mynd i ddyblygu hwn. 3 dot dyblygu. Wrth ddyblygu, wrth gwrs, beth ni'n cael yw blwch testyn sy'n yr un maint gyda'r un amlinell a'r un ffont. Iawn, felly chi'n arbed lot o amser eich hunan yn ychwanegu amlinell, dewis ffont, dewis maint ac yn y blaen wrth ddyblygu. Mae'n ffordd fwy cyflym o weithio. Pethau sy'n bwysig i mi. Pethau sy'n bwysig i mi. A na fe, right, dyna'r teitle wedi wneud i ni bob pilsen. Right, beth am i fi wneud hwnna ar yr iPad te fe? Syniad da. Right, draw a fi yr iPad tra bod chi'n wneud hwnna. Cofiwch, chi'ch chi fi nôl ymlaen i'r dudalen heriau i wirio'ch teitle. Right, ychwanegu testyn. Yr un cyntaf... O, nage. Wel, allan ni'n neud y fel hyn. Ar y gyfer un cyntaf. Ie, pam lai. Right. Yr un cyntaf yw fy amcanion. Fy amcanion. Iawn. Fi'n gael amlinell i fyny. Amlinell wen ar gyfer rhain. Right. Okidoki. Hwna yn iawn fyna. A nawr y lle ddyblygu. 3 dot dyblygu. Lawr a fe. 3 dot dyblygu. Lawr a fe. 3 dot dyblygu. Lawr a fe. Right. Yr un nesaf yw sut alla i dyfu. Sut alla i dyfu. Iawn, wedi wneud. A hwn yw fy mhersonoliaeth. Fy mhersonoliaeth. Fy mhersonoliaeth. A'r un ola yw pethau sy'n bwysig i mi. O'n i'n gofio fyna. Pethau sy'n bwysig i mi. Pethau. Pop. Sy'n bwysig i mi. Great. Right. Iawn. Hapus da hwnna. Mae'n wahanol iawn o fi. No, ar y porwr ac ar yr iPad. Hollio wahanol. Ond
fi licio nhw, maen nhw'n ddyluniadau gwahanol iawn. Gobeithio bod eich dosbarth chi'n llawn o wahanol ddyluniadau. A mae'r dyluniadau yma'n mynd i adlyw ar chi felly eich personoliaeth chi o'r pethau chi'n hoffi hefyd. Right, wel, y peth ola sydd ni'n neud nawr yw jyst llenwi'r swigod yma. Nawr, llwch chi lenwi'r swigod gyda delweddau, test a testyn. Iawn, delweddau, testyn, unrhyw beth chi moyn sy'n mynd i helpu chi i adnabod y pethau sy'n bwysig i chi. Ceisio deall yn personoliaethau ni. A wedyn, beth yw'r pethau sy'n eisiau fi wneud er mwyn tyfu. Iawn? Dim just tyfu mewn maint, tyfu yn emosiynol, o ran sgiliau, mewn pob ffordd licen ni dyfu. A hefyd wedyn, beth yw fy amcanio ni, beth licen ni gyrraedd. Right, felly, fi nôl ar y porwr. Felly yna i just orffen nhw'n bant ar y porwr a ddim yr iPad nawr. Achos mi'n credu bod eisiau ni fy mlaen i'r ail weithgaredd mewn rhyw 5 munud fach. Right, felly i fi yn mynd i ddechrau roi lluniau mewn. A dwi'n mynd i ddechrau yn yr ysedau dylunio. Felly yn elfennau, dwi'n mynd i fynd lan i'r ysedau dylunio a nawr te bant â ni. Nawr, peth gyntaf sy'n rwydd i wneud yw beth yw'r pethau sy'n bwysig i chi. Iawn, os i fi'n meddwl beth yw'r pethau sy'n bwysig i fi, sicr mae teulu'n bwysig i fi, felly family, lle chwilio am family. Mae ffrindiau yn bwysig i fi. Felly lle ddod mewn a felly delwedd fel hyn. Na fe, mae hwnna'n ddechrau da, ynddo e. Felly mae'n bach o deulu fyna. Beth arall sy'n bwysig i fi? Wel, mae cerddoriaeth yn bwysig iawn i fi. Felly na chwilio music. A dwi'n chwilio am, chi'n gweld, mae rhain yn gret yr asedau dylunio. Maen nhw fel sticeri lliwgar, nag nhw. Maen nhw fel rhoi stickers. A dwi'n chwilio am rai sy'n edrych, rhywbeth sy'n edrych yn rili lliwgar. Mae lot o ddewisiadau yma, mae rai o'n nhw'n fwy di a gwyn. A, wel, gan bod ni'n gallu, bydde well i fi gael rai lliwgar os allai, rhywbeth fel hyn, hyfryd. Na ni, mae da fi'r nodau. A chi'n gweld sy'n ots, chi'n just roi'r nodau dros y aelodau'r teulu. Mae'n iawn. A just creu roedd y collage o bethau sydd yn bwysig i chi. Mae bod yn Gymro yn bwysig i fi. Felly yna chwilio am Wales. A mae dyn ni map o Gymru fan hyn, neu y ddraig goch mewn fan hyn, dyma ni. Mae'r ddraig goch yn dod mewn gyda chefndir gwyn. Felly, allwch chi ddefnyddio dill cyfuno lluosogi, na fe, am hwnna'n mynd i gael gwared ar y cefndir gwyn na'n sydyn. Gret, chi gweld, dwi jyst yn dechrau adeiladu yr collage yma o bethau sydd yn bwysig i fi. Right, wel wedyn, beth am eich personoliaeth chi? Beth am eich personoliaeth chi? Ydych chi yn berson difrifol? Ydych chi'n berson serious? Iawn, lle chi ddod mewn a gwyneb difrifol? Iawn? Sa'n siŵr os ydw i'n berson rhy ddifrifol. Ydych chi tyma bach yn gallu bod tyma bach yn ddwl weithiau? Ydych chi'n gallu bod tyma bach yn sili? Dwi'n bendant yn gallu bod tyma bach yn sili. Yn gallu bod tyma bach yn sili ydw. Felly yna ddod mewn o hwnna. Odych chi yn rhywun sydd yn teimlo'n gryf dros bethau? Passionate? Dyma ni, ydych chi'n, ydych chi'n pethau fel hyn, ydych chi'n person creadigol, personoliaeth creadigol gyda chi. Ond gallwch chi hefyd fod yn rhoi blwch testyn mewn hyn. Os ydych chi'n meddwl bod chi'n berson dibynadwy, felly bod yn anodd i gael llun sy'n dangos hwnna, felly gallwch chi jyst rhoi testyn mewn, gallwch chi, a ysgrifennu dibynadwy. Gallwch chi gymysgu geiriau a delweddau yn eich cymysgedd chi o bethau sydd yn creu eich personoliaeth chi. Right, fi wedi cael e-bost. Efe rhywun yn gweud siwmai yw e? Ie, fi'n credu tawe. Dych chi'n gael gweld? Pwy sy'n ma? Nawr te. Copio hwnna draw nawr. Gynnu off. Cofe. Right, pwy sy'n ma? Bore da, oddi wrth dosbarth tonnau a dosbarth twyni tywod
Ysgol Pen y Bryn Tywyn. Betai bod hi'n ddramatig iawn gyda chi draw yn Hywyn heddi. A'r gwynt yn chwythu a ni'n siŵr bod chi wedi gweld rhyw olygfeidd hyfryd bore yma. Wel, bore da i chi i doi ddosbarth yn ymuno gyda ni, dosbarth tonnau. Helo, dosbarth tonnau. A hefyd dosbarth twyni tywod. Siwmai, dosbarth twyni tywod. Croeso mawr i chi i'r wers fyw. A diolch enfawr i chi, pwy sydd wedi hala fe fi. Miss Evans, diolch yn fawr iawn i chi am ddanfon y neges mewn ar e-bost bore yma. A dewch mewn a'ch negeseuon, gwerwch siwmai os ych chi'n ymuno gyda ni. Ni gael eich enw chi lan ar y sgrin. Ni gael whoops bach i chi lan ar y sgrin. Right, croeso enfawr i chi. Eisiau fi gael yna bant nawr. Right, iawn. Felly, dyna fi, chi gweld, fi wedi dechrau fan hyn nawr, a mae wir yn adeiladu'n gret yn dweud. Mae fi'r pethau yma sy'n dangos ymhersonoliaeth i'n cynrychioli ymhersonoliaeth i, ond hefyd y pethau sydd yn bwysig i fi. Nawr te, beth am y pethau allai i wneud mwyn tyfu? Wel, beth allai i wneud mwyn tyfu yw, wel, allai ni fod yn fwy trefnus. Iawn, allai ni fod yn fwy trefnus. Allai ni chwilio fan hyn am rhywbeth fel cloc. Sicr allai ni fod yn fwy trefnus. Falle bod eisiau fi fod yn fwy trefnus efo ran falle dyddiadur. Felly beth am i fi chwilio am rhywbeth fel calendar. Ie, gret. Mae eisiau fi fod yn fwy... Fi'n credu bod eisiau fi fod yn fwy amyneddgar hefyd. Fi'n credu bod eisiau fi fod yn fwy amyneddgar. Welwch chi fi'n ychwanegu 3 neu 4 llun o'r pridd bore yma, achos bod fi'n ddi-amynedd weithiau. Felly, dwi'n mynd i gael patient. Dwi'n mynd i gael... dwi'n mynd moyn claf yn yr ysbyty. Na, felly fi'n credu bod eisiau i fi i roi testyn mewn yna. Testyn, ychwanegu testyn. Amynedd. Mae eisiau fwy o amynedd yna. Iawn. Na ni. Beth arall sy'n eisiau fi wneud? Mae eisiau fi ymarfer. Ac falle bod chi moyn dechrau gyda'ch amcanion. Beth yw'r pethau licech chi i lwyddo yno yn eich bywyd chi. Felly, a mae hwnna felly mynd i helpu chi i lenwi sut allwch chi dyfu. Enghraifft, licen ni fod yn well ar y piano. Licen ni fod tipyn yn well ar y piano. Na gydw i. Dim lot o siap yna ar y piano. O gwbl. Felly, mewn ar piano. Yn edrych yna i fyna. Yn disgwyl yna fi. So ti yn ymarfer ddigon yna i. Felly, mae hwnna yn helpu fi feddwl, right, okay, wel, mae eisiau fi ymarfer yn ys e. Felly, beth am i fi ddyblygu'r testyn yma? Dyblygu. A mae sicr angen i mi ymarfer yn fwy. Felly, mae'r pethau sydd â chi yn y bilsen top, yr amcanion, yn mynd i helpu chi i benderfynu beth yw'r pethau sydd eisiau yn chi lawr fan hyn. Licen ni weithio'n well fel rhan o dîm. Felly eto, a fi'n mynd i'r elfennau chwilio fan hyn am falle tîm. Dyma ni. A gweld grŵp o bobl yn cydweithio. Licen ni bod fi'n well yn cyfathrebu gyda'r tîm hefyd. Hwna'n rhywbeth dwi ddim yn dda iawn yn wneud. Na fe. A felly mae hwnna felly yn rhywbeth sydd eisiau fi weithio yno yw cyfathrebu. Iawn? Felly, beth am i fi roi mewn yn hyn? Message. Gret. Am eisiau fi i gyfathrebu yn well. Felly, chi gweld? Adeiladu lan cymysgedd o eiriau, delweddau, pethau sydd yn dangos beth allwch chi wneud mwyn tyfu, a hefyd beth yw'r amcanion. Ble licech chi gyrraedd? Beth licech chi bod chi'n gallu wneud pan i chi'n felly'n oedolyn? Neu ddim pan i chi'n oedolyn. Erbyn yr amser yma wythnos nesaf, os yna rhywbeth licech chi bod chi'n gallu wneud yn well. Rhowch e mewn fel amcan, a beth yw'r pethau sydd angen i chi wneud mwyn cyrraedd y nod yna. Right, iawn. Nawr te, gobeithio bod chi'n cael hwyl gyda hwn. Fi'n sicr yn cael lot o hwyl gyda hwn. A mae bendant yn helpu fi i adnabod yn hunan mwyn gweld, os ydw i yn mynd i dyfu, mae angen bod fi falle yn meddwl am y rannau na o personoliaeth i sy'n mynd i helpu fi i dyfu. Chymod, fi'n licio pethau sydd yn hwyl, sy'n neud fi chwerthin. Felly, os angen i fi ddod mewn â elfen o gomedi neu chwerthin
i fy marfer i ar y piano, mewn ffordd sy'n mynd i helpu fi i fod yn fwy cyson gyda yn ymarfer i. Felly, wrth adnabod yn hunain yn well, i ni'n gallu gweld beth yw'n cryfderau'n gwendid ni a'r pethau yna amdano ni sy'n special amdano ni, sy'n mynd i helpu ni i symud ymlaen i dyfu'r dyfodol a cyrraedd eich amcanion. Right, nawr te, ffrindiau, ni wedi cyrraedd diwedd yr her gyntaf. Nawr, os ych chi'n barod i argraffu, allwch chi i lawrlwytho hwn fel PDF i argraffu. Neu os ych chi jyst yn mynd i roi fe yn eich ffeiliau digidol, felly yn eich fy ffeiliau J2E, neu yn eich OneDrive, neu Google Drive, neu rhywbeth fel yna, allwch chi lawrlwytho hwnna fel PNG a jyst llusgo fe mewn. Neu, os liciwch chi, allwch chi rannu fe, clico rhannu, allwch chi gyflwyno hwn yn syth i Google Classroom, os bych athrawon chi wedi rhoi hwn fel aseiniad ar Google Classroom, neu ar Teams. A neu allwch chi greu dolen gweld yn unig, creu URL, fel bod unrhyw un sy'n clicio ar y ddolen yna yn gweld eich pwster hyfryd chi wedi gyhoeddi i'r we. Right, iawn. Nawr, her gynta wedi wneud. Nawr, fel arfer, pan ni'n cyrraedd ar pwynt hanner ffordd yma, mae'n amser i fi i'ch atgoffa chi, cyn bod ni'n mynd ymlaen i'r ail weithgaredd am beth sy'n dod ymlaen. Nawr, fori, mae hwn yn arbennig i chi athrawon, fori, mae yna hyfforddiant ACE Level 1. Felly, os liciwch chi wneud hyfforddiant, awr a hanner o hyd, o 4 gloch prawn ys hanner di 5, mae hwnna yn gyfarfod Teams, mae'n rhithiol, mae ymlaen fori, ACE Level 1, croeso i bawb. Unrhyw staff ysgolion a gewch chi dysgrif datblygu proffesiynol a bathodyn digidol i roi yn eich llofnod eich e-bost. Felly, athrawon os liciwch chi ddod i hwnna, llwch chi gyfrestru am ddim gan just fynd i ace.express.cymru. Mae hwnna brawn fori ar ôl ysgol. Ac yna, ar ddydd Gwener, mae hi'n ddydd Music Cymru. Siŵr bod chi'n ymwybodol o hwnna, dydd Music Cymru. Felly mae yna wers fyw. Felly dewch yn chi i'r wers fyw am hanner 10 bore dydd Gwener. A wedyn wythnos nesaf, mae hwn yn un mawr. Pawb yn neud rhywbeth ar gyfer diwrnod defnyddio'r rhyngrwyd yn fwy diogel. Mae hwnna wythnos nesaf. Felly mae 2 gyfle gyda chi ddod i'r wers fyw. Byddai'n neud ar fore dydd Llun am hanner 10 a hefyd ar fore dydd Mawrth sef y diwrnod i hun am hanner 10. Felly dewch yn chi i'r gwersi byw diwrnod defnyddio'r rhyngrwyd fwy diogel, naill ai ar ddydd Llun neu ar y diwrnod i hun ar ddydd Mawrth. 2 gyfle i ddod i'r una. Llwch chi gofrestru gyfer unrhyw un o'r gwersi byw yna gan fynd i arweinwyr.express.cymru a chyfrestru. Felly, dydd Music Cymru, dydd Gwener yma, a wedyn dydd Llun a dydd Mawrth nesaf, diwrnod defnyddio'r rhyngrwyd yn fwy diogel. Dewch i chi, mae'r ein am fod yn lot fawr o hwyl. Fel mae hwn yn gobeithio. Right, ni barod fi ymlaen i'r ail her am heddi. Mae da ni, faint dyn ni rôl? Mae da ni rhyw 5 munud ar 20 ar ôl. Digon amser i ni gael dechrau wneud bach o waith golygu fideo. Iawn. Just cyn bod ni'n neud na, athrawon, os ydych chi yn postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol am y sesiwn, am beth i chi wedi bod yn neud ar gyfer wythnos iechyd meddwl plant, yna byddwn ni'n dwlu bod chi'n tagio fi mewn fel bod fi'n gallu gweld gwaith eich dosbarthiadau chi hefyd, achos fi'n joio gweld pwsteri eich disgyblion chi a gweld dosbarthiadau llawn o blant yn cael hwyl. Felly os ych chi'n postio rhywbeth y cyfryngau cymdeithasol am y sesiwn yma, yna tagiwch at Adobe for Edu, at Ysgol Ddigidol, neu at Meredith Jones, neu'r cwbl lot ohonyn nhw, fel bod fi'n gallu gweld hefyd, byddai hwnna yn ffantastig. Right, mlaen yn ni de i'r ail weithgaredd. Right, nawr, dyma fi ar poster, felly i fynd nôl i dudalen Cartref Express i ddechrau creu yr fideo, sef ein ail her ni. Na gyd sy'n eisiau chi wneud yw clicio ar yr eicon Express i fan hyn yn y cornel top ochr chwith. Clic ar hwnna. A i ni nôl ar dudalen Cartref Express. A ni'n mynd i fod yn creu fideo, felly clic ar y deilsen oren sy'n dweud creu fideo. A na ni nawr yn creu fideo. Dwi ddim yn moyn yr panel dysgu yma sydd ar yr ochr dde, yn cymryd lan llwyth o le ar y sgrin. Felly dwi'n mynd i gau hwnna lawr, bant o ti. Right, a dwi'n mynd moyn yr templedi yma chwaith sydd ar y chwith, felly gallu di fynd hefyd. Right, nawr. Dewch i ni gael edrych ar y dudalen heriau, sgrolio lawr i her 2, dyma ni. Her 2, fideo iechyd meddwl.
Felly, beth sy'n ni fan hyn yw ffeithiau am iechyd meddwl plant yn arbennig, jyst dim iechyd meddwl yn gyffredinol, ond iechyd meddwl plant yn arbennig yn y Deyrnas Unedig. Felly, i fi wneud fe'n draw, a i fi yn mynd i ychwanegu llun yn gyda. Felly, dwi'n mynd i ddod i'r cyfryngau, clic ar cyfryngau, lluniau, a na i chwilio mewn hyn am children, mental health. Iawn, children, mental health. Allech chi jyst rhoi mental health, ond wedyn chi'n mynd i gael mwy. Chymod, os dwi'n chwilio am mental health yn unig, dwi'n cael dros 1,000 o ganlyniadau, ond os fi'n chwilio am children mental health, chi'n gweld, fi'n cael 184 o ganlyniadau, felly chi'n mynd i gael llai o ganlyniadau. A mae hwnna'n beth da, achos maen nhw'n mynd i fod yn rai sy'n fwy perthnasol i beth licech chi weld. Hwn yn un gred, achos os ydych chi'n cael bwlch ar ochr y llun, mae yna le i fi roi testyn ar y sgrin yn dys e. Iawn? Chwel, mae hwn yn un da hefyd, mae lle fan hyn ar y wal las i roi... Os dim rhaid i chi, allan ni roi testyn, chi'n bod, fan hyn o dan gwyneb y plentyn yma fan hyn ar y soffa, mae hwnna'n iawn. Ond os chi'n gweld rai gyda rhyw fylchau, meddyliwch am fel allwch chi lenwi hwnna gyda'ch testyn. Right, dyna hwnna mewn. Na licen i hwn i lenwi'r dudalen i gyd, felly mae yna fotwm fan hyn ar y chwith sy'n dweud gosod fel cefndir tudalen. Gosod fel cefndir tudalen. Hwna fe. Mae hwnna mewn. Nawr te, a dwi eisiau teitl sy'n dweud Iechyd Meddwl Plant. Felly dwi'n mynd i roi testyn, ychwanegu testyn, a dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn Iechyd Meddwl Plant. Nawr, font. Dwi'n moyn ffont, felly rhywbeth, fi'n gwybod, rhywbeth fel rhywbeth o stencil. Felly os na i chwilio am stencil. Dyma ni, chi'n gwybod, y math yma beth, fi'n licio math yma o ffont, stencil. Gret. Nawr, gyda hwn, be fi'n mynd i wneud yw defnyddio yr cynllun testyn dynamig. Chi'n gweld fan hyn, mae chi'r cynlluniau testyn. Cynllun testyn, dynamig. Nawr, dwi'n mynd edrych fel dwi'n mynd i'r newid, ond beth llai wneud nawr yw gwthio beth o amgylch fel hyn. Chi'n gwybod beth dwi'n mynd i wneud? Fi'n mynd i fynd nôl mewn hyn, clic, a dwi'n mynd i wasgu return i gael yr gair plant ar linell arall. Chi'n gweld, mae e'n newid maint y ffont. Aha, cool. So, felly nawr, mae'r gair plant yn fawr, a'r iechyd meddwl bach yn llai. Cos plant yw'r gair pwysig fan hyn, dwi'n meddwl. Gret. Eto, felly, amlinell, lan ar trwch gwyn. Ie, mae hwnna'n gweithio. Beth am gyfnewid reina? P'un un sy'n sefyll gorau? Fel yna, dwi'n meddwl. Allan i fynd am, mae'r melyn yma'n cool, yn dwi, ar beth mae'r bachgen ma'n eistedd no. Felly, beth am newid lliw y llenwad i'r melyn? Ie. Iawn. Mae hwnna'n edrych yn ffantastig. Right. Fi'n barod nawr i roi troslais ar yr olygfa gyntaf yma. Troslais, voice over. I roi fy llais i yna fe, dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau sydd ar y chwith. A dwi'n dod fyny i'r sain. A recordio troslais. A na gyd fi'n mynd i ddweud yw Wythnos Iechyd Meddwl Plant. Neu ffeithiau iechyd meddwl plant. Felly mae hwnna'n well. Ffeithiau iechyd meddwl plant. Right. Felly na i glicio recordio troslais. A clicio dechrau recordio. A bant a fi. Ffeithiau am iechyd meddwl plant. Yna fe. Chi weld, mae wedi ychwanegu'r troslais fyna, a nawr i fi chi gweld, pan fi chwarae hwnna nôl, ffeithiau am iechyd meddwl plant. I fi chi gweld bod na chydig eiliadau fan hyn nawr o'r llun yna, sydd ddim angen arna. Felly llai glicio fan hyn a llusgo ymyl hwnna nôl, fel bod yr olygfa yn para tu ar un mor hir a'r troslais i hynna. Ffeithiau am iechyd meddwl plant. Great. Right. Fi'n barod te i fynd mlaen i'r ffaith gynta. Felly, i wneud hynny, dwi jyst yn mynd i glicio ychwanegu golygfa. A beth yw'r ffaith gyntaf? Wel, dechrau ni gael edrych. Dyma'r un gyntaf fan hyn. Ffaith gyntaf yw bod llawer o blant a thymladau mawr. Mae tua 1 o bob 6 plentyn
yn y Deyrnas Unedig yn wynebu heriau iechyd meddwl fel teimlo'n bryderus neu'n drist iawn. Dwi ti ddim ar ben dy hun. Os ych chi'n teimlo'n drist neu'n bryderus unrhyw bryd, mae'n hollol arferol, mae'n normal, mae'n rhywbeth i ni gyd yn teimlo weithiau. Iawn? A mae un o bob 6 o blant yn y Deyrnas Unedig yn gwynebu heriau iechyd meddwl. Iawn? Right. Felly, fi'n mynd i gopio y testyn yma. Felly, llusgo drosto fe a dal heriau copi. Nôl i Express. A dwi'n mynd i ychwanegu testyn. Testyn, ychwanegu testyn, glido hwnna mewn. Right, nawr, dwi ddim yn mynd i gadw hwnna i gyd ar y olygfa. Gewch chi weld nawr beth i fi'n mynd i wneud. Ond be fi'n mynd i wneud yw just recordio'r troslais yn gynta. A wedyn fi'n mynd i gael gwared o bopeth heblaw am y teitl, fi'n meddwl. Iawn? Ond fi moyn hwnna fyna fel rhyw fath o sgript yn hynna. Right, felly fi'n barod at i recordio'r sgript. Felly a i nôl i'r cyfryngau, y chwydd, a sain, recordio troslais, a bant a fi eto. Sym rhaid chi ddarllen ei gyd, lle chi ddweud chydig bach ohono fe, neu lle chi aralleirio fe, dweud yn geiriau hunain, hyd yn oed yn well. Dewch ni gael rhoi shot iddo fe. Mae llawer o blant a theimladau mawr. Mae tua 1 o bob 6 o blant yn y Deyrnas Unedig yn wynebu heriau iechyd meddwl. Ia. Chi nes i ddim darllen ei gyd, nes i ddim darllen darn ohono fe. Nawr, chi weld, mae'r troslais nes i recordio yn hirach na'r olygfa o da fi fyna. Felly, beth llai wneud yw just cysgo hwn i fod yn hirach, na ni, mestyn y mas i hyd y troslais. A mae'r olygfa wag ychwanegol, mae lle ddileu hwn, 3 dot dileu'r olygfa yna. Right, nawr bod fi wedi recordio hwnna, a lle benderfynu, wel faint o'r testyn yma dwi eisiau gadw. Dwi'n meddwl bod y cwbl lot yn ormod yn dweud, mae gormod o sgrifen fyna. Beth am i fi just gadw hwnna? Neu, dwi ti ddim ar ben dy hun, just y darn ola na felly, fi'n licio hwnna. Na fe, hwnna'n edrych yn gred. Felly peidiwch ar roi gormod o destyn ar y sgrin. Right, wel, mae hwnna'n gred, ond mae eisiau rhyw fath o ddelwedd yna nawr, yn se. Felly, mae eisiau rhyw blentyn yn edrych yn drist, neu sy'n poeni. Felly, na i chwilio yn nawr te, yn y cyfryngau lluniau, a na i chwilio am sad child. Iawn, gred, sad child. Iawn, a eto, mae rai gyda bylchau yn mynd i helpu fi. Cofiwch mae dy fi'r testyn yma. Ni'n mynd am hwn, dwi'n meddwl. Right, moyn hwn fod yn y cefndir, felly fi'n mynd i osod hwnna fel cefndir y dudalen. Na fe, mae tu ôl y testyn. A nawr allai ddod draw ar testyn i'r ochr yma. Ffitio fe mewn yn daclus. Mae'n ffitio'n dda fyna, dwi'n eich. Wel, yr bwlch yna, rownd y fraich a'r pen. Mae'r testyn yna'n ffitio yn dda fyna. Meddwl bod eisiau am linell yn dos e? Trwch am linell. Linell wen? Ie. Beth am lliw y llenwad i hun? Wel, beth am ddewis yr lliw gwyrddlas tywyll yma sydd yn y ffenest? Ie. Lico hwnna. Gret. Mae'n edrych nawr fel bod hwnna'n rhan o'r ffenest yn dweud. Beth sy'n ni fan hyn? Pizza! Pizza, ysgol ffwrnes. Meddwl, yellow, first red. Ie, os ydych chi wedi cael eich... Ni'n mynd bant ar dangiad fan hyn ar ysgol ffwrnes. Ie, cofiwch am yr her ysgolion Express. Os ydych chi'n cyflawni hwnna 2 gwaith bod chi'n cael eich pizza. Os chi wedi, ysgol ffwrnes, a bod chi'n ars i glywed, halwch neges ydau. A allwn ni sorto hwnna mas. Pizza. Cael rhyw, hei, ble mae pizza fi, gwboi? Right, iawn. Hwna da fi, a wi wedi recordio fe, dych chi'n cael gweld hwn te, dych chi'n cael chwarae'r olygfa yma. Mae llawer o blant a theimladau mawr. Mae tua 1 o bob 6 o blant yn y Deyrnas Unedig yn wynebu heriau iechyd meddwl. A wedyn mae'n dweud ar sgrin, dwi ti ddim ar ben dy hun. Great, right. Fi'n mynd i wneud un olygfa arall, dwi'n meddwl, a dwi'n mynd i adlef yna am heddi. Erbyn fi'n wneud hwn, a newn ni bach o gerddoriaeth, a bach o draws newidiadau hefyd.
Felly, ni ychwanegu o'r olygfa, chi wedi ticlo fi gyda'r y neges na bti pizza yna. Right. Felly'r olygfa nesaf, beth yw'r nesaf? Ni'n neidio mlaen, beth am i fi fynd am rhywbeth fel... mae caredigrwydd yn creu llawenydd, gwen. Dewch chi gael, mae bod yn garedig gyda hun ac i eraill yn gallu helpu iechyd meddwl. Gall gwen neu weithred fach o gymorth neu diwrnod rhywun o well. Wel, mae hwnna'n wir yn dweud. Hwnna'n mor wir. Right, dewch chi gael llun o rhywun yn gwenu. Felly, smile. Iawn. Beth am smiling children? Smiling children. Iawn. A to, chi'n bod, fi'n gwybod fi'n cadw mynd amdano nhw, ond mae rai yma sydd â bwlch i'r testyn, just yn mynd i helpu ni, i gael yn testyn ni ar y sgrin. Fi licio hwn, rhain y ffrindiau yma'n pipo ro'n ochr y drws, fi licio hwnna. A mae lle dy fi y testyn, felly dyma'r un dwi'n mynd i ddewis. Right, dewis yr hwnna. A bant ni, wel mae rhywun newydd tagio ni ar X, ar Twitter, nawr. A so ni'n gorffen y wers, to? Right, wel, pwy hwnna, marcio llawn i chi am tagio ni ar y cyfryngau cymdeithasol, tra bod y wers dal yn mynd mlaen. Waw, sa'n dig sylwi hwnna mlaen. Right, dyna ni, mae hwnna'n edrych yn gret fyna. Mae'r bwlch na dy fi ar y dde ar gyfer testyn. Felly, dewch i fi gael cydio yn y testyn. Mae caredigrwydd yn creu llawenydd. Iawn. Testyn. Ychwanegu testyn. Control V, glido hwnna mewn. Nawr, mae'n mynd i fod rhy fach, ond cofiwch, fi'n mynd i gael gwared ar y ran fwyaf o'r testyn yma. Felly, just defnyddio fe fel sgript ydw i'n neud am nawr. Na fe. Just bod chi'n gallu darllen just bod chi'n gallu gweld ddigon da i darllen, na gyd sydd angen. Nawr, i osgoi beth ges i gynnau le oedd yr sgript yn diflannu achos bod fi wedi mynd yn hirach na'r olygfa, allan ni, cyn dechrau recordio, ymestyn hyd yr olygfa, mas i ryw, chymod, na fe, mae hwnna'n rhyw 15 eiliad nawr, hen ddigon, a wedyn fydd yr sgript ddim yn diflannu. Right, fi'n dod nôl ar pen chwarae i ddechrau'r olygfa, achos fan hyn licen i'r troslais i ddechrau. Cyfryngau, sain, recordio troslais, a bant y fi yn barod i recordio troslais nesaf. Right. 3, 2, 1. Mae caredigrwydd yn creu llawenydd. Mae bod yn garedig gyda hun ac i eraill yn helpu iechyd meddwl. Gall gwen neu weithred fach o gymorth neu diwrnod rhywun yn well. A ni, troslais na'n hir, bron yn bod yn 12 eiliad. Lle o ddim angen i fi ddarllen ei gyd, falle. Lle chi jyst dewis pwt ohono fe. A nawr, beth dwi eisiau gwneud? Wel, beth am i fi ddewis darn o hwn? Dwi'n hoffi. Beth am just y darn yma? Mae bod yn garedig gyda hun ac i eraill yn helpu iechyd meddwl. A fe? A nawr allai ffitio hwnna mewn yn daclus neis wrth ochr y wal yma. Mae'r ffrindiau yn pipo o amgylch e. Fel na. Gret. Lliw. Nawr, to, mae eisiau ni gael amlinell, dwi'n meddwl. Amlinell wastad yn helpu, fi wastad yn gweld bod yn helpu i ni i weld testyn yn gliriach. Nawr te, lliwiau. Chi wastad trial cyfnewid nhw, trwco nhw amgylch, cyfnewid y lliwiau i weld beth sy'n gweithio ore. Cybod y ddau liw na chydig yn rhy debyg. Beth am i ni fynd am lliw y llenwad yn wyn, falle. Na fe. A wedyn lliw'r amlinell i fod yn liw tywyll sydd ar y llawr fynd. Na fe'r llwyd yna. Ia, mae hwnna'n gweithio yn neis. Chi'n ni gyfnewid nhw? Check. Be sy'n glirach? Hwna sy'n glirach. Ie, fel na sy'n glirach. A dim na beth o'n i'n disgwyl fyna. Na fe? Right, iawn. Felly dyna'r olygfa na wedi wneud. Chi gweld nawr pa mor hawdd yw ei adeiladu golygfeydd eich fideo chi. A os i chi a diddordeb i gymryd ran yn y gystadleuaeth gwyl ffilm 25 gyda Hwb a Adobe, yna mae pethau mor syml â hyn yn gallu bod yn rhan. Thema'r gystadleuaeth yw cynefin, felly os byddech chi yn creu fideo am eich ardal chi neu am gynefin anifeiliaid,
Just yn rhoi lluniau, testyn a troslais yna pam ddim cymryd rhan yn y gystadleuaeth. Right, nawr te. Pan ych chi wedi gorffen ychwanegu'ch golygfeydd, a dwi'n meddwl falle byddai ni moyn ychwanegu dwy olygfa fach arall falle fan hyn, ond pan fyddwch chi'n barod i wedi wneud eich golygfeydd i gyd, yna'r peth olaf byddai ni'n ei wedyn yw ychwanegu cerddoriaeth gefndirol a trawsnewidiadau rhwng golygfeydd. Iawn? Felly, dewch i ni gael edrych ar hwnna. Nawr, i ychwanegu cerddoriaeth, na gyd chi'n neud yw unwaith to dod i'r cyfryngau ac i sain, fel petai chi'n mynd i recordio troslais, ond dyn ni ddim yn recordio troslais tro yma, dwi'n mynd i sgrolio lawr, dyma ni, a mae dan ni yr gwahanol fathau o gerddoriaeth yma. Acoustic, background, blues, brass, classical, country, dance. Felly, dywyswch fath o gerddoriaeth, categori o gerddoriaeth, enghraifft felly acoustic. Wedyn llwch chi glicio gweld y cyfan. Chi'n gweld mae yna 262 o ganeuon acoustic yma. Sgrolio lawr. Nawr, os licen ni glywed un ohonyn nhw, cyn dewis pyn ydw eisiau fe'n ei beidio, na gyd sy'n chi'n neud yw clicio ar y botwm chwarae. Mae rai fi glywed Hawaiian Ukulele Turtles. Chi'n na clicio ar hwnna. Wel, mae hwnna'n gret. Neu chi clicio ar hwn. 80 iawn. Iawn, llwch chi glicio ar nhw, ond mae'r Hawaiian Ukulele Turtles yn ennill i fi, yn bendant. Nawr, unwaith chi wedi dewis ar un licio chi, dim clicio ar y botwm chwarae, ond clicio ar enw'r gan ei hun, a mae hwnna, chi weld na fe, wedi ychwanegu hwnna nawr lawr fan hyn i'r linell amser. Yr unig beth yw, mae e'n ychwanegu fe ar lefel sain 100%. Chydig bach yn eithafol wedyn ni. Dewch i ni gael clywed e. Ffeithiau am iechyd meddwl plant. Mae llawer o blant a thynadau mawr. Mae tua un o... Right, felly dwi'n mynd clywed yn llais i fyna o gwbl, achos mae'r gerddoriaeth sydd, rhaid cyfadde, yn awesome. Mae'r gerddoriaeth wych na yn cymryd drosto. Felly, beth sydd eisiau fi wneud yw dod lawr o lefel y gerddoriaeth. Felly, wneud siŵr bod fi wedi dewis y gerddoriaeth, fan hyn. A wedyn mae eisiau i fod lawr a lefel y gerddoriaeth i, fydden ni'n dweud ti, a 10% felly. A dewch ni gael trial hyn. Ffeithiau am iechyd meddwl plant. Mae llawer o blant a themladau mawr. Mae tua 1 o bob 6 o blant. Ia, mae hwnna tip yn y well, yn dweud. Yr unig beth yw, grynwch beth sy'n digwydd reit ar ddiwedd y fideo, pan dwi'n cyrraedd diwedd y fideo. Grynwch ar y gerddoriaeth fan hyn. Neu diwrnod rhywun yn well. Mae jyst yn stopio'n stond, yn dweud. Felly, bydd e'n tipyn o fwy proffesiynol os ydw i'n pylu'r sain am mas, pylu allan, fade out ar y diwedd. Iawn, chi'n ni gael trial eto nawr. Eithred fach o gymorth, neu diwrnod rhywun yn well. Na fe, chwa, mae'n sy'n ffado mas, mae'n swnio fwy proffesiynol. Right, nawr, ar hyn o bryd hefyd, mae'n golygfeydd ni yn torri o un i'r llall. Chi'n gweld, pan ni'n cyrraedd diwedd golygfa un, mae e jyst yn cyfnewid, switcho draw, bwp, i'r olygfa nesaf sydd. Nawr, allwch chi gael trawsnewidiadau fyna. Os licich chi gael effaith trawsnewid, jyst cliciwch ar y plus rhwng unrhyw ddau olygfa, fel hyn, a dewis ychwanegu trawsnewidiad. Nawr, mae ydych chi 6 dewis, allwch chi dywyllu o leio, neu just diddymu, na fe, pylu rhwng nhw, gwthio, llithro, weipio. Dwi'n licio gwthio am y gyfer hwn. Clic ar hwnna. Nawr, a beth yw'ch chi'n neud? Chi'n gweld lawr fan hyn, defnyddio gyda phob golygfa. Felly, yn hytrach na gofod mynd rhwng bob golygfa a dewis yr effaith trawsnewid yma. Allwch chi glicio defnyddio gyda phob golygfa. A nawr mae e drwy'r fideo i gyd. Dewch i ni gael gwylio'n fideo ni nawr te gyda'r trawsnewidiadau a'r gerddoriaeth gefndirol. Ffeithiau am iechyd meddwl plant. Mae llawer o blant a themladau mawr. Mae tua 1 o bob 6 o blant yn y Deyrnas Unedig yn wynebu heriau iechyd meddwl. Mae caredigrwydd yn creu llawenydd. Mae bod yn garedig i ddechrau. Right, ffrindiau, fi'n hapus iawn gyda hwn. Nawr te, pan i chi wedi gorffen eich fideo,
chi siŵr o fod yn moyn cael ei mas o Express mewn rhyw ffordd. Chi moyn rannu hwn a dangos i bobl beth chi wedi gwneud. Felly mae ydych chi ddau ddewis. Allwch chi lawr-lwytho fe fel ffail MP4, MP4, a wedyn rhoi hwnna eto yn eich fy ffeiliau J2E, OneDrive, Google Drive, rhoi fe mewn o Google Classroom ac yn ymlaen. Allwch chi lawr-lwytho, gan glicio ar yr icon lawr-lwytho, a dewis lawr-lwytho fe. Os ych chi'n neud hynny, byddai ni yn newid y cydraniad o 1080 i 720. Mae jyst yn mynd i wneud y ffail yn llai, felly bydd e'n lawr-lwytho'n gyflymach a bydd y ffail yn llai a bydd e'n haws i chi i ddelio gyda fe. Yn dweud hynny, dwi'n meddwl bod e'n haws, y peth rwyddau neu byddai ni'n dweud yw rhannu dolen gweld yn unig. Dolen gweld yn unig, achos be mae hwnna'n mynd i wneud yw cyhoeddi eich fideo chi i'r we. A bydd Express yn lletuach fideo chi, a unrhyw sy'n clicio ar y ddolen yma wedyn, bydd e'n mynd â nhw i dudalen arbennig le mae rhywun yn chi clicio play, clicio chwarae a gwylio eich fideo chi. A fel nad, dim rhaid i chi lawr-lwytho unrhyw beth a dyw'ch dyfais chi ddim yn mynd i lenwi lan gyda ffeiliau fideo mawr. Felly lan i chi, beth i chi meddwl y peth gorau i wneud. Fydda'ch athrawon chi siŵr fod yn dweud pa ffordd hoffen nhw i chi rannu eich fideos chi. Ffili siarad ydi. Felly, gofynnwch chi'ch athrawon, aroswch chi'ch athrawon i ddweud chi. Na fe, mae hwnna wedi cyhoeddi chi gweld copi o dolen, a wedyn y ddolen yna, yn syml iawn, unrhyw sy'n clicio yna fe, dyma ni, maen nhw'n gallu gwylio fideo chi. Ffeithiau, hwnna tipyn haws na lawr-lwytho ffeiliau, dwi'n meddwl. Ond falle bod eich athrawon chi moyn bod chi'n rhoi nhw yn eich fy ffeiliau neu rhywbeth fel yna. A mae hwnna'n ddigon rwydd i wneud. Dwi ddim wedi arbed hwn o gwbl. Classic, Meredith, classic. Felly fi roi mewn yn fideo Iechyd Meddwl 25. Na fe, wedi arbed gyda'r enw. A newch siŵr bod chi'n ei hynny hefyd. Right, ffrindiau, ni wedi dod i ben gyda ein gwers ar fyw ar gyfer wythnos yma. Diolch enfawr i chi am ymuno. Diolch am yr holl sylwadau. Mae wastad yn hwyl pan ni'n cael sylwadau i fyny. Cofiwch nawr, athrawon, os licech chi gyfrestru ar gyfer Dydd Music Cymru, Dydd Gwener yma, a diwrnod defnyddio rhyngrwyd fwy diogel sydd dydd Llun a dydd Mawrth nesaf, yna ewch chi ar wynwyr.express.cymru i gofrestru. Os licech chi ddod i'r hyfforddiant sydd ymlaen prynawn fori ar ôl ysgol, mae hwnna am ddim rhithiol ar Teams 4 gloch tan 4:30. Ace level 1, yna ewch chi ace.express.cymru i gofrestru fyna. Os oes diddordeb ydych chi yn yr wyl ffilm a defnyddio'r sgiliau chi wedi dysgu prynawn yma, yna ewch chi gwylffilm25.express.cymru i gofrestru'ch diddordeb fyna, athrawon. Ac yn olaf, os ych chi yn postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, fel mae rhywun wedi gwneud yn barod, yn anhygoel, heddi, yna cofiwch tagio fi mewn fel bod fi'n gallu gweld gwaith eich disgyblion chi a gweld eich dosbarthiadau chi yn llawn bwrlwm defnyddio Adobe Express a'ch creadigrwydd digidol. Right, diolch am ddod, mae'n bleser cael chi yma, fi'n joio'r gwersi yma, dyma'r hoff beth i wneud wythnos i wythnos o bell ffordd. Felly diolch enfawr i chi am ddod a helpu fi gadw rai ni fynd bob wythnos. Am y tro, ffrindiau, hwyl fawr, gobeithio welai chi na Iechyd Gwener ar gyfer Dydd Music Cymru, neu wythnos nesaf ar gyfer diwrnod defnyddio rhyngrwyd fwy diogel. Hwyl am y tro!